Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bil huda ila yaumil qiyamah. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd. Ibu-ibu jamaah pengajian ukhuwah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita awali dengan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada sore hari ini kita bisa memulai kembali kajian bulanan. Semoga Allah memberikan banyak keberkahan kepada kita semuanya. Dan mudah-mudahan kita menjadi orang-orang yang mulia di dunia hatta akhirah. Salawat dan salam semoga dilimpah curahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, para sahabat-sahabat dan seluruh umatnya. Mudah-mudahan kita termasuk yang mendapatkan syafaatnya kelak di yaumul akhirah. Allahumma amin. Sudah diterima semua duitnya, duit lembaran putih maksudnya. Baik ibu sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita akan mengkaji tema tentang nasihat lempengan emas. Ini bisa kita ambil dari sebuah riwayat yang ada dalam surah Al-Kahfi ayat yang ke-82. Allah berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ammal jitaru fakana li ghulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka ay yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma fa'altuhu an amri zalika ta'wilu ma lam tasti' alaihi sabra. Salah satu daripada penggalan kisah Nabi Musa dengan Nabi Khidir alaihi salam, yang artinya adapun dinding rumah adalah kepunyaan dua orang anak yatim di kota itu, dan di bawahnya ada harta benda simpanan bagi mereka berdua, sedangkan ayahnya adalah seorang yang soleh. Maka Tuhanmu menghendaki agar supaya mereka sampai kepada kedewasaannya dan mengeluarkan simpanannya itu sebagai rahmat dari Tuhanmu, dan bukanlah aku melakukan itu menurut kemauanku sendiri. Demikian itu adalah tujuan perbuatan-perbuatan yang kamu tidak dapat sabar terhadapnya. Ini kisah Nabi Musa dengan Khidir, di mana entuk beguru neng asale ojo takon nek urung dikandani, ojo OTW wae, ojo takon tekok wae, nek serampung lagi dikandani. Nah, ketika masuk kampung, yang di kampung itu Nabi Musa dan sahabatnya meminta makan, tetapi tidak dikasih makan. Neng omah doyong malah digandani. Adik nek wis penasaran ditakon. Tiba-tiba dia bertanya, "Hei, kenapa kau bangun wong kampung kene wong gudel ngene dibangun-bangun ini?" Maka dijawab oleh Nabi Khidir, inilah perpisahan antara kamu dengan aku. Lalu dijawab, inilah jawabannya, bahwa di dalam bangunan itu ada harta simpanan yang disimpan oleh ayah kedua anak yang sudah yatim itu. Disebutkan di bawah ada keterangan, anak yatim itu adalah yang bernama Asram dan Sorim. Dan bapaknya bernama Kasih, jadi bernama Kasih punakane Mbak Siti, jenenge Kasih. Ini ayo Kasih, Aura Kasih. ini namanya
kisah yang bisa kita dapati dalam Ashabul Kahfi. Nah, ternyata Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ketika pada masa Utsman bin Affan itu dibuka lempengan itu. Dibukalah namanya bangunan itu. Kemudian digali, ternyata di dalamnya ada emas. Ada namanya kanzun, yaitu harta simpanan yang berupa emas, yang di dalam emas itu ada tulisan-tulisan yang menasihati kita. Nah, saya juduli namanya nasihat lempengan emas. Nah, ini ditemukan pada masa Utsman ibnu Affan radhiyallahu an, khalifah yang keberapa? Khalifah yang ketiga. Yang pertama Abu Bakar, kedua Umar bin Khattab, ketiga Utsman bin Affan, yang keempat Sayyidina Ali. Mantunya Nabi yang keberapa? Mantu yang kedua. Mantu pertama Fatimah, dapat yaitu Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Yang sekarang lebih geger, inilah kayak rame-rame ada tuduhan orang-orang yang nggak benar tentang masalah habaib. Nah, apakah Habib itu benar-benar ono nang Indonesia ini? Apa tidak? Ada kelompok yang tidak suka dengan habaib, pengen tes DNA. Nah, yang tesnya biye itu. Orang aneh-aneh aja dunia ini. Ini tondone zaman wis akhir, meh kiamat. Nah, kiamatnya kapan? Allahu a'lam. Iki tondone wis ono. Tinggal nunggu waktunya saja. Maka persiapkan diri dengan sebaik-baiknya. Nanti nasihat yang kita dapatkan di bawah ini seperti apa kita akan sampaikan. Nah, lalu kemudian Utsman bin Affan ini menikah dengan putri beliau, namanya adalah Ruqayyah. Nah, tapi enggak berlangsung lama Ruqayyah sedo karena penyakit campak. Lalu kemudian dinikahkan dengan adiknya bernama Ummu Kulsum, istilahnya turun ranjang. Nah, ini istilah turun ranjang. Mbak Yune mati, adike mati, Mbak Yune dan sebagainya. Ini tidak mas, tapi tidak boleh dalam satu waktu ini mengumpulkan dua perempuan yang bersaudara dan juga termasuk perempuan dan bibinya. Jadi saya menikah dengan seorang perempuan, tak kumpul langsung karo adik Mbak Yuni tidak boleh. Tapi kalau orang lain boleh. Nek siji wis mati atau diceraikan boleh. Atau sebagaimana ada riwayat juga dengan bibinya, itu berarti adik mboke. Saya menikahi Mbak Yati ini, kemudian juga tak nikahi juga adik ibu, itu tidak boleh. Nah bibinya, baik ibu itu adalah khalah atau amah. Khalah itu adalah adik kandungnya ibu, gitu. Atau Mbak Yune. Kalau amah itu adalah adik kandungnya bapak atau Mbak Yune, itu tidak boleh. Nah, apa nasihat lempengan emas yang ada di masa Utsman ini? Ternyata dibuka ada banyak lempengan emas. Lalu kemudian si emas menasihati dalam tulisannya. Yang pertama, ajibtu, saya heran kepada orang yang tahu akan mati tapi ia malah tertawa. Allah dewi niku sadar mboten badhe pecah. Sadar kapan? Orang mudeng. Sing jelas ada niku nek pas layat wong mati banyak mengingat mati. Jangan nek wong mati malah guyu ngekek layat barang malah cengengesan. Apa ana wong yang ngono kuwi? Oke. Maksudnya kita saat takziah itu satu, kita mendoakan yang meninggal dan keluarganya. Supaya yang meninggal diampuni dosanya oleh Allah, diangkat derajatnya, ditempatkan di tempat yang mulia, kemudian juga mendapatkan tempat yang lapang di dalam kuburnya, diberi cahaya dan diberi nikmat kubur. Yang ditinggal semuanya bersabar, ikhlas dan mendapatkan ganti yang lebih baik daripada apa yang pergi, entah anak, entah cucu, entah apapun yang Allah kehendaki. Orang malah guyu-guyu. Meskipun yang mati musuh awake dhewe. Nah, enggak boleh guyu-guyu. Tapi kita harus menyadari bahwa kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala.
Jangan sampai hati kita menjadi mati. Ada sebuah riwayat mengatakan hati ini bisa menjadi mati karena 8 perkara. Jadi hati ini bisa mati menjadi 8 perkara. Nah, apa diantaranya? Kita ini banyak menikmati nikmatnya Allah. Neng orang gelem syukur kepada Allah. Nikmatnya sudah dihabiskan, tapi nggak pernah ingat siapa yang memberikan nikmat. Nah, yang kedua, beriman akan adanya Allah tapi tidak takut kepada Allah. Yang ketiga, iman dengan surganya Allah tapi tidak mengerjakan amalan-amalan ahli surga. Yang keempat, takut dengan neraka tapi tak boleh berbuat dosa. Kalau gini wong dosa apa wong ahli ta'ah. Ini wong dosa tapi tak malah berbuat dosa. Menambah dosa, nambah dosa, nambah dosa. Kemudian engkau banyak melayat orang mati, bukan kau ngambil pelajaran bahwa engkau akan mati, tapi kamu malah tertawa-tawa saat melihat orang mati. Akan malah cerita ngecuprus, mojok, atau ngikik-ngikik. Akan meyang-meyang kayak kucing barak. Ini kita harus tinggalkan. Ini jangan kita layat orang mati malah guyu. Kaya orang kelingan mati. Bukan kita semata-mata menghormati yang ditinggal mati. Tapi apa? Juga menyadari diri kita, bahwa kita juga akan dicabut nyawanya oleh Allah. Nah, kemudian berikutnya, engkau banyak berharap kepada Allah dengan kebaikan-kebaikannya. Tapi justru engkau malah mengerjakan perbuatan-perbuatan yang dimurkainya. Ada yang pengen dapat rahmat, dapat berkah, neng mongkon salate ra mangkat. Alasannya sesuk, somben, seminggu, ngarep sasi, tahun ngarep akhirnya out. Nah, ingat, menungso niku saya tuwa. Kadang mboten wingi dipun dibahas di masjid. Saya tuwa niku diikuti dengan 2 perkara juga. Apa? Lupa. Kalian ditulis loh padahal. Bisa tulis, bisa dibawa pulang masing-masing. Ya, kita tuh semakin tua juga diikuti dengan 2 perkara. Pertama apa? Semakin tua jebule saya seneng bondo dunya. Patakon, sapa sing wis gak seneng bondo dunya angkat tangan. Ya ta. Awak dhewe niku wis tuwek ngekek kaya desa ketahu mendinjih matur nuwun. Gelem jane. Adi napa? Adi niku saya tuwa, saya seneng bondo donya. Nek randang-ndang ibadah, ketungkul karo senengan golek donya. Akibate salat mung 4 menit ra mangkat, nyambut gawe dina utuh malah mangkat. Salat subuh pirang menit? Pol-pole nek salat dhewe 2 menit. Nek jamaah lan imame sapa? Imame cepet ya ndang rampung. Pol-pole 10 menit wis denggule wis lara kabeh. Imame ya gas wis suwe. Imame ya tuwa masalahnya. Sesuai dengan yang dimakmumi. Nah, ada nyambut gawe isu utuk-utuk mangkat tekan bengi urung leren, neng kuat. Tapi nek mongkon salat mong petang ra kuat-kuat, rumongsane dhewe iki jangan waktu meneh. Nah, padahal yang kedua apa? Awadene sebelum nomor loro mbok ngerti nek tuwa neng ora rumangsa wis tuwa. Gitu. Adene niku semakin tua tapi ora sadar nek wis mentek jatahe rumangsane sik panggah dawa wae, sik 1579 tahun. Oh. Dadi kaya-kaya sik adoh saka kematian padahal berapa banyak orang mati yang belum sampai usia 40 tahun. Jika kan mboten jenengan mau digagas masalah umur wingi. Sing deling-deling umur pira wingi siji? Pira? 40 loro. Swidak 3, 70 terus nek 40 entuk apa? Lontong opor. Nah, wong niku nek wis taat gitu. Dadi wong sing taat
kok diwafatkan pada usia 40 tahun, maka ringan hisabnya. Nek durung taat, kondang cekat-cekat taat, nek wis masuk 40. Wong 40 kudu wis taat, nek orang ndang-ndang taat bahaya. Kenapa? Karena wis 40 tahun itu hurufnya apa? Hurufnya apa ini? Mem. Mem artinya apa? Meh mati. Meh mati. Memis meh mati. Karet 6 huruf meneh. Nun. Umur 40 randang-dang taat, randang-dang tobat, randang memperbaiki diri, tiba-tiba umurnya 45 huruf apa? Nun. Nun itu bebane saya akeh. Kesibukane saya akeh. Kesempatane saya sithik. Nah, randang-dang tobat juga di kesempatan oleh Allah. Yang paling panjang itu adalah antara 40 sama 60. Tiba-tiba mah beduntuk wis 40 tahun, 45, marang 45 menit dadi pira? 50. Nah, 45 tambah 5 50. 50 wis wawu. Wawu niku ngawu-wawu. Sibuke donya wis sawu. Ngawu. Wis, ya ta. Biyen ranti putu sibuk ngomong putu. Ya toh. Biyen alasane sok tak dilungkas aku ngaji, basan wis arep ngaji putune metu. Alasane ngomong putu. Pengajian wis macet ra tau mangkat gara-gara putune metu. Jare gede putune arep mangkat, metu neh putune neh. Arep mangkat meneh malah putune brojol telu bareng wis. Wis. Wis jenenge putu. Akhire saya wawu wis. Wis mikire putu, mikire penghasilan, tapi putune debrone ngono kabeh. Nek jajan bakso sing bayari mbae kabeh. Wis bapake mbae ora gagas blas. Akhire bapak mbae melu mumet. Arepe salat arep nang masjid dadi ra kober, kober mikil. Nah, putu. Itulah kenyataan hidup. Umur 50 ya urung sadar. Ujuk-ujuk 50 5. Huruf apa mi? Hak niku haulun. Wis mulai muncul goncangan-goncangan. Nek ngaji sing digoleki tembok. Soale nek tembok bergoncang badannya. Eta wis ngono kuwi, wis goyangan-goyangan asam urate teko. Buayake kedulin wencok rematik teko. Goncangan. Ya goncangan badan berupa penyakit, goncangan sosial muncul lagi, ya. Wis anake gede-gede serabi kabeh ngendi njaluk omah. Ini Mbah Jun larang omahe gede-gede. Sing murah-murah ono. Anu kuning ngendi bingung ya. Mumet lah akhirnya anak pola bapak perada. Moro-moro umur suwidak. Suwidak urupe wis lam alif. Lam itu iso muni nek dicagaki alif. Jadi tergantung sesuatu. Nek ngaji tergantung tembok. Ya toh. Nek lunga mending gawane fresh care. Sangune kaptopril amlodipin 2 mg. Ini ngono kuwi. Wes gawane obat kabeh. Anggere fresh care bingung. Wis. Tahu aku wis ngerti karo wong tuwa. Nah kuwi wes ya ora ndang-ndang tobat padahal wis tobat sapa umur swidak wis tobat. Dadi wong saleh, 20 tahun berikutnya 40 tahun sudah dadi wong saleh. Dosane sing 40 ngeser di ngapura karo Gusti Allah. Nah, enak toh. Wong nu 40 rusak. Basa Jepange nglenyeng. Ya. 40 sadar tekan swidak, mung 20 tahun nang iso menghapus dosa sing 40 tahun. Dia wafat pada usia 60 tahun, dia diberi ampunan oleh Allah Subhanahu wa taala. Teorine penak nang lakone negah. Lah, umur swidak ya wis ora sadar ya Allah, angel iki. Sik nunda-nunda mak beduntuk akhirnya mundur meneh. Ujug-ujug wis swidak siji, hurufe wis hamzah. Wis ketil. Lampune wis meh biarpet. Ketip-ketip, hurufe kan cilik banget, ketip-ketip.
Lah swidak telu hurufe ya. Ya niku nunggu rahmate Gusti Allah. Enek sing dirahmati jenenge dikai injury time ditambahi 2 kali 15 menit perpanjangan waktu. Yen bal-balan maksudnya itu. Nah, atau jika tidak maka diistidroti. Enek lho wong niku napa? Ditawake umure ora kena rahmat Allah napa istidrot. Dilulu. Ya ta. Enek wong sing senengane maksiat swidak telu bablas urip aja. Wis mangga mendem ae. Gitu. Piye lore Mbak ya apa Mbak Tini mbiyen iki apa? Lore Mbak Tini mbiyen wis tuwak sik ngono wis. Nah, ya ta, ngono wis nganti tuwek itu wis. Nganti 90 tahun sik ngono terus itu. Jenenge istidrat. Ya ta. Nek wong taat jenenge rahmat ditambahi umure nganti dawa. Ya ta. Nganti tekan 100 tahun. Nah, itu kenikmatan. Kenapa? Saya do berarti saya dikai tambahan umur sempatan sok pahalane saya oke. Nah, ini nyatane ngoten niku begitu jangan disia-siakan. Monggo kita punika segera mengingat bahwa kita akan kembali kepada Allah, ojo lali nadine ngarepe mati. B. Nah, saya heran. Ini keliru ini tulisannya rata tek. Saya heran kepada orang yang tahu bahwa dunia akan rusak, tapi justru yang mencintainya. Dunia niku gak ono sing abadi. Ya kan? Dunia itu fana semakin rusak. Wah, nang awak dhewe niku mati-matian nek nggo leki. Awan digawe bengi digawe awan. Ya. Dunia punika entuk digoleki aja dilumpuhke. Tapi kenapa? Dunia niku kanggo amal saleh. Ad-dunya mazra'atun lil akhirah. Dunia niku kanggo sawah ladang. Nggih nanem kebaikan akhirah. Nek kita gadah dunia ini yang banyak, gunakanlah untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala. So tanggal 19 Juni wis mulai poso Dzulhijjah. Gitu. Nanti kita buka pendaftaran. Sing ngajeng melu poso buka nang masjid sapa, kita buka dan kita juga akan buka open donasi. 1 hari 1 bungkus apa 2 bungkus boleh. Yang masuk 1 bungkus toh. Kita nanti targetnya kemarin kita hitung 110. Masjidnya sik lawas 110 sedina. Iki sok ketoke digawe 150 masjid gede. Nanti sehari 150. Berarti ibu mau nyumbang, saya 10 bungkus, saya 50 bungkus monggo. Nah, nanti bisa di daftar di grup. Yen kantuk ganjaran kabeh. Soale sing digomati ya niku. Bondone manungsa mung pinten wingi? 3, 1. Sing dipangan, iki 3 ngadah iki. Iku mlebu ning weteng kabeh, sesuk wis pindah kotaan gede. Rupane ya wis beda, ambune ya wis beda. Nyedotke ya 350. Sak tangki. Nek 2 tangki 700. Ya kowe. Kejaba masjid gratis. Nah, nek sing ngangkut maksudnya. Nek kalau nyedot ya ora gratis padha wae. Terus ben kalih sing tinggi seragam niki kabeh nusuk arepe. Ya nek sing duwe wis mati dadi gombale mukidi. Sing nang omah ya sing nang lemari pirang-pirang dadi gombale mukia niku. Sale wis ditinggal wong jenenge pakane wong mati kan nggih wong urip ora gelem kok. Bapak kula niku sedo duwe sarung, didum-dum ora gelem ngepel. Lah sing tak gawa sing gelem aku tok. Tak gawa 3 sarunge. Lene dogah jare kelingan bapake mati, kalau nek lambe bathik jare ngilu padha bapake wajahe ngene. Padahal alhamdulillah seneng. Nggih, jadi kenyataannya begitu. Tiga ini malah kayak wong genten. Kenang-kenang saya tak pakai, entek saiki kembali mukia kabeh. Nah, wis expired kabeh, tinggi wis suwek ya wis gua gitu. Itulah namanya pakaian. Lah sing digawa mati mung siji, apa sing tinggi sedekah. Sing nggih korban 10
Hijjah. Sing berdonasi berbuka pada tanggal 1 sampai 9 Dzulhijjah. Nah, niki sing dadi ganjaran. Sing diamal soleh, semua yang kita pakai untuk kesolehan kita itulah akan kita bawa kembali kepada Allah. Nah, ini monggo kita menuju lali bahwa kita ini dunia ini jangan semuanya untuk di dunia sebab berhenti, nang kedah kita bisa mendapatkan kembali besok di akhirat. 3 atau C, saya heran kepada orang yang tahu bahwa semua urusan itu sesuai dengan ketetapan Allah, tapi yang masih bingung karena urusan telah berlalu. Kabeh sing wis kedaden niku adalah karena sudah ditakdirkan oleh Allah. Tidak perlu kita kemudian menyesal, sedih, malah itu kok hilang toyo ya wis takdir. Kehilangan duit, kehilangan bondo, niku udah takdirnya Allah. Urusan apa pun sing pun kelewat, niku sudah takdir Allah begitu. Enggak perlu kita kemudian terlalu lama bersedih. Bahkan sekarang enggak terima dengan ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Anak wong kon madang ra gelem apa ra enak madang, kelingan sapa? Kelingan kucingnya sing mati. Lah ngopo? Biasane nek mangan jebule karo ndulang kucinge. Kucinge mati kan sing didulang. Mbok wis engu meneh gitu. Ora nek sing kaya wingi kok lah. Ya itulah hidup itu. Hidup itu enggak ada yang abadi. Makanya kita semuanya apa yang sudah terjadi adalah ucapan saja inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Semua sudah menjadi ketetapan Allah. Sing jenenge sing wis ya wis. Kita harus menjadi yang benar-benar bisa memanfaatkan yang akan datang. Dan lho dadi aja nganti wong niku boten sadar nek kita duwe rukun iman cacahe 6, siji iman kepada Allah, 2 pada malaikatnya Allah, 3 pada kitabnya Allah, 4 rasulnya Allah, 5 hari kiamat. Sing angel dhewe niku sing nomor niki. Ngimani takdir itu yang susah niku. Nah. Wong niku nek imane kalau takdir niku ora patek jero, anake mung gresula wae. Ya mboten. Gresula terus. Hitungan itu. Sing diitung-itung ngene-ngene jebule jedot. Untung jedot. Jedot itu menjadi jedot. Meleset. Rugi. Waduh, rugi. Nah, itu kemarin teman saya itu bilang, wah ternyata kita jauh dari harapan. Artinya apa? Ya. Wis nggawe hitungan rego-rego semene-mene bahasan didol aja boleh blas mung udu tenaga tok jenenge bak bu ayo wis. Takdire semono. Takdire yang semono ku ya wis. Itu kehendak Allah. Tapi kalau kita jadi orang beriman, pasti Allah akan menetapkan pada yang lain. Nek usahanya awake dhewe niku pripun? Nah, sudahlah kita ini berusaha dan yakinlah apabila kita bersungguh-sungguh ada hasil yang baik. Jika belum sampai pada hasil yang baik, kita harus beriman dengan takdirnya Allah. Pasti akan ada sesuatu yang lebih daripada itu. Ada orang wis duwe rencana sesuk arepe jagung gitu. Yang Jawa Barat. Nah. Napa kok dilalah tiket bis yang wis dipesen iku jebule wis didol karo wong liya. Ra sida mangkat. Akhire golek bis liya ekonomi. Sumuk ora lho. Sumuk. Dia mau jaret numpak bis sing double decker sing enek dhuwur niku. Bisa modele kan enek bis sing jenenge iso turu ning bis. Ning turu ning bis nganggo kasur, nganggo bantal sok ana TV-ne niku sak bed siji. Niku Jakarta Solo 480. Gitu. Iya. Ya karek bise apa sih bise rela ya murah banget ya. Nah, Madura Jakarta 630. Gitu.
Anak sing nganggo kursi ngesor tok sing dhuwur murah. Tingkat tok sing dhuwur 230, sing ngesor 280. Sing molor mau 600 480. Nah, iso turu. Dadi ora kesel. Ning kok yang dilalah sing dipesen kuwi kok ya didol karo wong. Akhire ra sida mangkat numpak bis ekonomi. Lah, ternyata bis yang ditumpaki sing pertama mau bise malah kobong. Untung ora sida melu. Nah, pamane melu ning kono ya melu keselomot. Kuwi jenenge takdir Allah mesti yang baik. Enggak ada takdir yang buruk. Pasti semua Allah tentukan seperti itu apa? Untuk menyelamatkan dan itu menguji kita. Dan hidup ini pasti akan diuji oleh Allah dengan berbagai macam ujian. Maka kita harus bisa melihat namanya ujian itu sebagai bentuk daripada cara Allah ngetes kita punya iman atau tidak punya iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya monggo. Jadi rukun iman niku anak sing namine pun nang imani takdirnya Allah Subhanahu wa taala, tetapan Allah di dunia. Belum lagi nanti apa? Di akhirat. Awake dhewe niki kabeh mesti pengen mlebu swarga. Nek ora mudeng takdir dhewe niku napa? Apa surga apa neraka ora mudeng. Nah, piye nek ngono? Tiwas aku tak rewangi pengajian ukhuwah. Pengajian Selasa, pengajian Maghrib, misal takdirku ning neraka. Ya sudah. Kita tawakal aja kepada Allah. Nek kata Ibnu Abbas, selama orang itu menanam dirinya dalam kebaikan, ini gampangan ngene lho. Kembang sing ditanam neng nggon sing apik. Itu. Biasane matine ning ndi? Halo. Kembangnya apik apa elek? Sae. Lah ditandur neng pot sing apik. Matine neng kaleng apa neng pot pisan? Ana kembang sing apik jane, nandure neng peceran matine neng ndi? Makanya kalau kita sudah berusaha ikhlas lillahi ta'ala, wis direwangi pengajian ukhuwah, mangkat. Maghriban kon mangkat. Subuhan kon mangkat, gitu kan. Kita sudah berusaha. Insyaallah apa yang kita lakukan tidak jauh dari hasilnya. Nah, kenapa? Karena itu begitu. Kok ternyata kok Allah melahirkan kita besok untuk neraka? Ya wis pasrah wae. Mungkin nerakanya gak panas, mungkin anyep. Terus berusaha untuk berbuat baik kok. Nah, makanya ada sabda Nabi. Kita ini tidak akan surga kecuali rahmat Allah. Termasuk kamu ya Rasulullah. Iya, saya juga seperti itu. Saya ini masukkan rahmat Allah bukan kebaikan amal kita sendiri. Jadi pun jangan lebih. Wes pokoknya kula njenengan usaha mawon. Selalu menjaga kebaikan. Mudah-mudahan dengan kebaikan itu takdirnya takdir yang baik. Oke? Siap? Siap. Nomor berikutnya. Saya heran kepada orang yang telah mengetahui adanya hisab, tapi ia malah senang mengumpulkan perkara yang dihisab termasuk apa? Harta. Bahasan yang dulu menungso niku badhe ditakoni petang perkara. Nek urung iso jawab menungso pindah. Siji napa? Umure tindakne kanggo apa? Loro, awake dirusak tinggi apa? Rusake krana apa? Kesele lelahnya, ya kan, rambut sampai ujung kakinya untuk apa? Kemudian ketiga, ilmunya. Keempat, hartanya. Harta mburi dhewe, oh jebol hisab sing ngabot ku hisabeng bondo. Pramila nek kita negadah bondo ngomong dilumpuk-lumpukno tok, tapi kita harus melaksanakan apa yang didhawuhi Allah kepada kita semuanya. Gitu. Setelah adem lontongnya. Kemudian nomor E, saya heran kepada orang yang telah mengetahui adanya neraka tapi ia malah senang berbuat dosa. Ini contoh. Wong niku sak elek-eleke wong ditakoni tetep wedi neraka. Ning ora gelem ninggalke dosa elek niku. Padahal neraka sebab dosane menungso. Anipun ade niku monggo. Nek wedi neraka aja tumindak dosa. Aja nglakoni maksiat. Jane asale jane mung loro.
Cuma dua maksiat itu. Apa pertama? Meninggalkan perintah. Kedua, mengerjakan yang mau niku tok. Jadi maksud ku mung loro, siji ninggalke perintah Gusti Allah, loro nindakake sing dilarang wis. Selama jenengan mboten nindakake sing dilarang lan mboten ninggalke perintah wis ora dosa. Niku. Cuma wujudnya macam anak perintah sholat, perintah poso, perintah haji, perintah berperang, perintah sodako, perintah infak, perintah maca Quran, perintah menjaga agama dan sebagainya. Ada larangan berdusta, larangan menipu, larangan selingkuh. Saya cilik-cilik di bojo sudah selingkuh. Nikah petang sasi selingkuh yono. Kenapa? Randuwe iman. Mesti terangno nang wingi Senin itu. Wong niku ora mungkin tumindak dosa kejaba wong sing padha seneng dosa. Kalau wong senenge dosa, ya wis padha-padha tumbuh ketemu tutupe. Oke. F gitu kan. Saya heran pada orang yang telah mengetahui secara yakin adanya surga tapi bersenang-senang dengan dunia. Kaya kita punya apa? Dunia punika lebih indah daripada surga apa surga indah daripada dunia? Halo. Surga lebih indah apa dunia lebih indah? Tapi banyak orang sibuk dengan dunia. Karena nyata nih kaya dunia nu ketok ya. Nah, kalau turun ketok tuh. Kejebong wis ngimpi. Enek wong mati urip meneh. Kelingan dereng. Sing dadi masjid Sholihin niku. Mutan mboten? Mutan itu. Nah, enek wong mati didusi urip meneh, sing kedusi mlayu kabeh sing ora bojone tok. Bojone arep mlayu ora sedo digandoli sing lanang kok. Sampai niku malah mati malayu piye aku malah tok tinggal ngene. Aku ki diapakno iki. Jawab jenengan pun sedo, wingi bareng asal pun sedo ngantek iki mau. Iki didusi. Aku ora mati, Bu. Aku dolan nang alam sing apik wis sip markosip. Wis. Ya toh. Lontong nyepak dhewe tanpa dubengke wis cepak dhewe. Wes pokoke semuanya nikmat di sana itu. Gua ada rekoso blas. Pakaiane indah-indah, pemandangannya sip-sip kabeh. Wis jajanan gratis kabeh. Lah nek dituku ora entuk. Nah, entuk sing tuku mung siji tok. Jenenge Yahya ngono lho Bu, aku lali. Sutiyah apa sapa ngono. Oh jebule akhire takon karo Pak Yai. Oh dene mboten Sutiyah itu amal jariyah. Nah, nek pengen sok nang akhirat kuwi iso tuku apa-apa, banyak amal jariyah. Akhirnya jadilah Masjid Sholihin itu pojokan Punggawan itu. Itu jariyahe wong sing wis mati, urip. Kemudian sebuah MI digrubakan sana. Lanjengan aja ngamal dadi mati sik apa mung mati? Halo. Jenengan pilih niru sing Sholihin niku napa ngamal dhewe? Ya ngono urip meneh nek bablas sing cilaka ya. Malah kita monggo ndang-ndang memperbanyak amalan mumpung masih ada kesempatan, mumpung Padang, mumpung Jembar dan daharo lontong wae. Terakhir, dan saya heran kepada orang yang telah mengetahui setan sebagai musuh, ayo malah mentaati ajaannya. Jebul akeh niku wong sing seneng diajak karo setan. Nyatane pengajian itu suwe-suwe panas nang bokong. Nek nonton Ikatan Cinta nganti 2 jam ora panas bokongnya. Halo. Ngono kuwi nek nonton Indosiar apa film apa TV apa wis talarane. Nek ngaji anggere lontonge metu wis ora nyawang apa. Nah, baik sudah selesai. Nah, sedikit ini mudah-mudahan bermanfaat. Aja dilangke niku dieling-eling terus mulai dilempet dunjalke kalen. Nah, tak balani nek duit Rp500 ceblok, mangiman-iman mboten? Halo. Nek duit Rp5 jatuh, 500 jatuh itu mangiman-iman mboten?
Nah, iki regane luwih 500 iki. Mungkin 1 miliar muncul. Karena ilmu itu enggak dapat diukur dengan harta. Aja diguang, disinau, dieling-eling ben tertanam di dalam hati. Soalnya ditakoni karo Gusti Allah, kowe mbiyen wis tau ngaji bab iki apa durung? Pun. Nah, jawabnya urung. Lah kertas sing dikai Saifuddin kae tak deleng endi? Kalau uncalke kalen, nah wis disiksa. Nah, iki. Demikian mari kita berdoa sebelum kita menikmati santapan, mendoakan keluarganya Ibu Bapak Junaidi dan keluarga kita semuanya, mudah-mudahan kita menjadi orang-orang yang besok bisa berkumpul dalam surga bersama-sama. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma lakal hamdu anta qayyimus samawati wal ardi wa man fihin wa lakal hamdu anta nurus samawati wal ardi wa man fihin wa lakal hamdu anta malikus samawati wal ardi wa man fihin wa lakal hamdu antal haqq wa tukal haqq wa liqa'uka haqqun wal jannatu haqqun wan naru haqqun wan nabiyyuna haqqun Muhammadun haqqun. Allahumma laka aslamna wa bika amanna wa laka tawakkalna wa ilaka anabna wa bika khasawna wa ilaka haqqan wa firma qaddamna akharna ama asrarna ma alana wa anta alamu bihi minna anta al muqaddim wa anta makhir la ilaha illa anta. Allahumma la tada' lana dzamban illa ghafarta wa la hamman illa farasta wa la hajatan min hawaijid dunya wal ukhra illa qadaita wala maridan ila syafaitah wala madul khimtah innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidayna warhamhum kama rabbana shighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat kullu jamaah, semua jamaah Darussalam dan sekitarnya, al-mu'minun al-mu'minat yang beriman dan bertakwa kepadamu ya Allah. Shan ila Pak Junaidi. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nusulahum awasi madkhalahum manakihim minal khataya kama naqsalna minad danas wa abdilhum khairan min darihim wa ahlan khairan min ahlihim wa sadhar min aswajihim innaka ala kulli syai'in qadir. Adkhilhumul jannata wa adkhilhumul adabin nar innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, semoga yang kita sampaikan bermanfaat, kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari, dan mudah-mudahan keluarga yang kita doakan ditempatkan di tempat yang mulia, khususnya Bapak Junaidi yang telah kembali kepada Allah, dan mudah-mudahan semua sedekahnya diterima dan diganti dengan yang berlipat-lipat. Demikian, subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.